Маршо радионо йовзуьйту литературин дуьххьарлера «Нохчийн библиотека» цӀе йолу подкаст. Нохчийн яздархошка, керлачу авторийн кхолларалле ладогӀа таро хир ю шун хӀинца дуьйна. Студи чохь ю Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. Нохчийн яздархочун, гочдархочун Мамакаев Ӏаьрбин дахар а, кхолларалла а карладоккхур ду оха шуна тахана. 1990-чу шарахь Лаха-Неврехь дуьнен чу валар нисделла яздархочун. Иза нохчийн литературан бухбиллархойх цхьаъ а, тоьллачех нохчийн классик литературан векал лору. Вуно жима волуш, да-нана доцуш, байлахь виссарна кхиъна иза берийн цӀийнехь. 1930-чу шерашкахь «Ленинан некъ» газетехь а, радиохь а болх бан волавелира Мамакаев. Цуьнан хьалхара байташ арахийтира 1934-чу шарахь. 1941-чу шарахь иза контрреволюцин болх беш ву аьлла дуьххьара чувеллира. Кхело теллинчул тӀаьхьа бехке вац аьлла арахийцира иза. Цул тӀаьхьа цо болх бира Нохч-ГӀалгӀайн яздархойн союзехь а. Вайнах цӀера бахарна дуьхьал ву аьлла, Ӏаьрби юха а чувоьллина, еха хан яьккхира цо лаьцначохь. Набахтера арахецча, иза Казахстане вахара шен доьзалх дӀакхетархьама. Юха цӀа вирзинчул тӀаьхьа 1977-чу шарахь дуьйна Нохч-ГӀалгӀайн яздархойн союзехь юха а болх бира цо. Яздархочунна тӀехь хӀетахьлерчу Ӏедало латтийначу харцонаша а, дахаран халонаша а талхийнера Мамакаев Ӏаьрбин могушалла. Иза цӀеххьана кхелхира 1978-чу шарахь Мескитахь, яздархо Айдамиров Абузар волчу хьошалгӀа ваханчохь. Шуьйра тематика йолчу Мамакаев Ӏаьрбин лирикехь коьртаниг, хаддаза поэта юх-юха а гойтург даймохк, даймехкан Ӏалам, адамийн сирла ойланаш ю. Мамакаев Ӏаьрби поэтан корматалла къеггина гучуйолу «Нохчийн лаьмнашкахь» поэми тӀехь. ЧӀир екхаран Ӏадатан тӀаьхье, догцӀенан безам а, тешаме доттагӀалла а, обаргаллин гӀуллакхаш, къехоша паччахь Ӏедал тӀеӀаткъам лайна хилар гойту цо поэми тӀехь. Тахана шун ладогӀа таро хир ю Мамакаев Ӏаьрбин «Нохчийн лаьмнашкахь» цӀе йолчу поэме. Мамакаев Ӏаьрби. «Нохчийн лаьмнашкахь». Поэми тӀера хьалхара дакъа. Къеначу лаьмнашций, ширачу хьаннашций дӀадевлларш хьехадеш къамел дан йиш хилча, цӀий лайначу тӀулгаший, тӀом гиначу пепнаший ладоьгӀнарг велхавеш хийла аз хазор дара. Кхолламо дай-дедай хӀетахь ца хьистина, вон хьоьгуш диканах цара дог ца диллина. Шайчул сов ницкъ болчо Ӏазапехь бахкийна, Ӏадато тилийна дай пӀаьрсий вай хилла. Масийтта шо хьалха Баш-лаьмнел лахарчу аьрцнашца хьаннашлахь бен санна юрт хилла. Цхьа акха Ӏуьллучу юьртана тӀебоьдуш, лахьан лар санна ситтина некъ хилла. ХӀинца и ян а яц, йохийна я ягна, и-м суна хууш дац, баьрзнаш бен ца дисна. Цигахь кхин хезаш дац юьртахойн жӀаьлеш а, суьйренца кӀур агац я дийлац герзаш а. Цкъа кӀеззиг хан хьалха талла-тхаьш даханчохь, хьалха юрт хиллачу меттиге тхо кхаьччахь, таллархочо сайна дийцинарг ца дицло. Ма-хаззара ас хьуна, доттагӀа, и дӀаяздо. Дийцаро мукъамца лерг хьоьстур дацахь а, гӀийлачу узамца хилла сурт гойтур ду. ЛадогӀахь, дӀадийца со говза вацахь а, вай дайша лелийначо хьоьн ойла йойтур ю. Уьш нохчийн лаьмнашкахь баьхначийн гӀиллакхаш ду. Цара хьегна къай бале со гайта хьожур ву. Диканиг схьаэцар кхетаме лоруш ду. Вочунах хердалар вай оьзда декхар ду. Аренаш аьрцанех кхеттачу асанца аьхкенан хьаннаша боьра чохь хьулйина. Хьаьрччина Ӏуьллучу ламаройн юьртахь мох суьйренца мелла ша гӀаш деко боьллера. Малх лаххахь цӀийбелла чаррал гуш бара. Суьйренца хьаелла юьртахь хӀара хезара. Цхьана лохчу лапгӀане кетӀахь шайн даггара, къамел деш гӀайгӀане ши къонах лаьттара. Шинний тӀехь чо еш цӀахь бинчу маший ду. НеӀар-мачаш а, куйнаш а цхьаъ дара. ТӀехь беркъа велахь а, ши къонах товш вара. ДегӀан цхьаъ луха, важа лекхо хетара. Лохчуьнан беллашах йоца топ кхозура, цо буйнахь йилхина шедакхаш къуьйлура. Уллорачу утармех тесна дина лаьттара, цо некъе кечбиний хууш берг еттара. Жимха верг астагӀа дин тӀе воьдура, тӀаккха а схьавогӀий къамел дан хӀуттура. Хетарехь, 20 шо бен кӀентан хир дацара, куц долуш оьзда дегӀ и хилар гуш дара. «Бехк буьллий даций хьан, ШахӀид, со дӀавахарх?» — элира цо. «Дог дийца хьо бен сан вацара. Ган доьгӀнехь гур ду вай, хабар а кхетар ду. Маца къастазах вай девриг дацара. Ца ваьлла велира со винчу юьртах а, ца ваьлла волийца кху сарахь хьох а. Сан даго къастийна оьзда йоӀ Селихьат, ца ваьлла йитар а хетало лен сахьат. АслагӀа, цхьа ши де дехарца декара, тешам бац сан кхин Ӏе, олуш а хезара. Ткъа цара хӀун дуьйцу хууш стаг вацара, амма уьш дог доьхна хилар гуш дара. Мо болчу шен хьаьжа тӀехь луьста шад а къуьйлуш, Ӏаьржачу шаьлтан тӀехь шога куьг а латтош, хӀусамдас шен хьеше цунна дагӀо доцуш, вашасчул шен веше дог лозуш дуьйцура. Ткъа некъе кечвелларг ладоьгӀуш хьоьжура. Къа дайначу даг тӀехь дерг и хьанна хаьара. ЦӀен богуш хилла бос хӀинца макхбеллера. Хьаьрса мекх тӀехь балда цо церга лоьцура. Цхьалха стаг велахь а, ШахӀид ву тешаме, лур воьлла велахь а, цуьнца дац кхераме. Аьлла стаг вийцина, и волчу воьссина, кӀант шарахь цӀахь санна кху юьртахь ваьхнера. Луралла хьедарна гергарчех къастийнарг, башхачу амало нахалахь вазвинарг, берашца бер дара, баккхийчийн доттагӀа а, цу кӀентан къа дара, важа ирсе вацахь а. ТӀевеанарг нахана атта стаг хетало, цхьалхачо гергарло доггах леладо. АслагӀий дагах ах кху юьртахь юьссура. ХӀинца цо шен динах доттагӀа винера. Ваша веш чу эцна, шарахь ша ларвинчух, хӀинца сел цӀеххьана къастар и Ӏеткъар. Ткъа юьртахь, кху юьртахь дуьххьара езначух ша валар, тахний бен и ган ца тарлора. Ша винчу цӀийнан сурт дицделла дацахь а, кху юьртах вина юрт цунна таръеллера. Безамах воккхаве, шен меттиг бацахь а, кху юьртахь езначо лаьцна и хиллера. ДӀатаса атта дац дуьххьара езна йоӀ, декъала хилла вац езначух хьегна воӀ. Шен юьхьах ца воха, собарем хир ву стаг, ца къуьйлуш Ӏац хьалаг, амма дог и гуш дац. Селихьат ден-ненан и цхьаъ бен яцара. АслагӀас езна йоӀ шен бен ца лорура. Ткъа хӀинца маржа яӀ дӀасакъаста дезара. Дагера дог ду цхьаъ цо орца лоьхура. ХӀинца вай цхьалха ду, леча, шек ма яьллахь, хийла некъ тосур бу вайшиммо лаьмнашкахь, аьлла тӀехиира АслагӀа шен динна, вайша дӀаюгур ю Селихьат яхахь. Къаьстира кӀант хӀинца шен ваша хиллачух, дӀавоьдуш ша динца бӀаьргех хи даьллачух. ХӀун дера ткъа АслагӀа? ШахӀида элира: «Висахь а со цхьалха, ца хилла вай хийра». Мерза хан яьккхи вай, воьдучо элира: «ШахӀид, хьан цӀен тӀехь сайн цӀахь санна со Ӏийра. Ткъа хӀинца, хӀинца вай къастанца ца довлу, кху метте со лоьхуш ца кхаьчча ца бовлу. Къастал воцчу хенахь ден-ненах къаьстара со, марзбеллачу хенахь нийсархойх велира со. Маццах цкъа, ткъа маца, тхох стаг вер тӀехтоьхна, чӀирна тхан ден керах стаг валар хиллера. Ехха хан ялале тхан да а кхелхира. Со кхиъна валале соьга чӀир хьайира. Ткъа тӀаккха бехк боцу со бале вуьйжира, сел жимачу сан коьрте мел гӀайгӀа кхечира. Дехаре юрт эхарх машар ца хилира. Ас доьхуш кхойкхушехь, сан маршо дӀаяйра. Бехк боцу луралла сан кочахь диссира. Са лачкъо геннахь сан хьулвала дийзира. ХӀинца со дӀавоьду, хьанна тӀевоьду со? БӀаьргаш чохь бода бу, хууш вац хиндерг со. Борз санна, хьаннашкахь лечкъа сан дезар ду. Цхьалха нах бу бухахь, уьш а со саннарш бу. Уьш цхьаберш паччахьо шайн цӀийнах къастийнарш, вайн нехан кхолламо дакъаза мел баьхнарш, шайн хила йиш йоцчу ирсах дог диллинарш, обарг цӀе кхолларо бу яртих ахкийнарш. Мела мох хьоькхура, говрахъес ловза еш, малх бузуш боллура мархашлахь экабеш. Товханийн туьнкалгаш кӀуртийса йоьллера, юьртахой суьйрена гӀуллакхаш тӀе боьллера. Аьхкенан къевкъинчу стиглано хьаннашкахь довха тов хӀоттадо суьйренца лахешкахь. Шал шийла шовданаш цу юьртан йистошкахь декаш ду моттало, къамел деш бердашкахь. Эвлайистехь кегий нах шовдане гуллучохь, Ахтарга гаьннаш кӀел шен кӀудал хӀоттийна, ша лаьтташ йоӀ яра, цӀехьа ца йолалуш, хи йист дӀайоьхнера, бода тӀе болалуш. Кхул хьалха боданах сел чӀогӀа кхийрина, йоӀ хӀинца суьйренах кхералуш яцара. Къоначу цу дагна кхин кхерам, кхин гӀайгӀа буьйсанна боданал инзаре хетара. Хи йисте богӀучу некъаца цу юьртах къаьстинчу беречух йоӀан бӀаьрг кхийтира. Хьоьгушший, хьоьжушший лаьттачу мисканна цӀеххьана шен дегӀах цӀе ели моьттира. Геннара евзира кӀантана Селихьат, хийла цо лардина йоӀ кхуза йогӀу сахьт, тӀаьххьара дош ала ша йола аьллашехь, воьхна и воьссира цунна тӀе кхоччушшехь. Маршалла хаьттина, АслагӀа вистхилча, логе шад хӀоьттина, йоӀ сецна йиснера. Са санна везна верг тховса дӀавоьдийла, шаьшшинна хуьлуш дерг хиъна и хиллера. Цо деха бӀаьрганегӀарш сих-сиха деттара, йогучу беснеш тӀе хин тӀадамаш оьгура. Къона дегӀ, оьзда дегӀ гӀа санна дегара, дог доьхна, дог эшна и миска лаьттара. ЙогӀур юй хуушехь, ца яре дог даьхна, и хийла кхийрина суьйре тӀе еанера. Дан амал доццушехь, ца гайта ша йоьхна, йоӀ кийрахь йилхина, дакъаза яьллера. Олхазарш кӀорнешца баннашка гуллучу, акхарой кӀезашца Ӏуьргаш чу дуллучу, наноша доьзалш гулбечу цу хенахь дӀасакъаста дезара деза шиъ кху сарахь. АслагӀас йоӀ шеца хьаннашка ехара, да-нана дӀатесна, яда и кхоьрура. Мел деха дийцарх барт хуьлуш бацара. Шаьш вовшех къастарх кӀант тешаш вацара. «АслагӀа, АслагӀа, — бохуш со хьехавеш, — лур воьлла стаг ву и шун юьртахь сох бохуш, яцара хьо, Селихьат, хӀетахь а со везаш, хьан безам бу бохуш, со тӀе хьийзавеш. Селихьат, топ кхетта сан ког а нийса бац, лур воьлла стаг ву со, соьца хьан ирс хир дац. Цу хенахь ас аьлча, йогӀур ю, хӀумма а дац, хӀара гуьйре чекхъяьлча, хьоьн маре хьан дош дац? Со лечкъа меттиг сан чӀирхошна карийча, валаза ца ваьлла, шун юьртах со ваьлча, хьо ягӀахь дӀайогӀу де хӀинца тӀекхаьчча, соьца ян хьо кхоьру йиллина хан кхаьчча. ХӀинццалц ахь соьга дийцинарг харц хилла, дехар до ас хьоьга кхул тӀаьхьа бакъ хилар. Нехан сох чӀир яллар цхьа бала хиллера, хьо еза яларх а бала хирг хиллера». И дешнаш олуш, цо шен буйнаш хьабдира. Хьаьвзинчу багоро цуьнан бӀаьргаш хьабдира. Ткъа и йоӀ, гӀела йоӀ, бо санна хьоьжура, цо сарахь елхийна эшарш бакъ хиллера. Лаьмнашкахь гуьйренаш Ӏа санна шийла ю. Малделла де хиларх суьйренаш кхолало. Ламаройн кӀай кетарш гинчунна билгал ю. Месалкуй, мачашший йоцуш ца вахало. Ӏаннаш чохь я ломан басешкахь Ӏохкучу, ярташкахь урамаш дан а дац, хьашт а дац, масех юрт гуллучу базаран майданахь кӀиран чохь мел хилларг хаанза стаг виссац. Рузбана маьждиг а ду иштта нах гуллуш, дов дийцар даьллачий машар беш кхел кхуллуш, вон дика къастадо къаноша шарӀаца, церан дош Ӏалашдо суьпачара ларамца. Базарахь, маьждигехь делкъана мел хезнарг суьйранна дӀалуьстуш пхьоьгӀанаш хӀуьттура. Я сийлахь, я сийсаз ду аьлла сацийнарг, ламаройн дош хуьлий ярташка даьржара. АслагӀа вина юрт, ваьхна юрт, воьхна юрт ламанца хьаннашка хьаьрчина Ӏуьллура. ТӀаьххьарчу деношкахь АслагӀин оза сурт цу юьртан йистехьа гинарш а хиллера. ПхьоьгӀанахь болчара дуьйцура цецбуьйлуш, цара йийнарг котам яц, цуьнан дас стаг вийна. Вийначун верасашна уллохь тӀехвуьйлуш, эвхьаза мостагӀгара эхь ду и тайпанна. Цундела цхьаъ хилла ца Ӏара и лоьхуш, мисканна кӀело еш Ӏожалла лелара. Шена и хуушехь, Делера гӀо доьхуш, кӀентех цхьаъ я шахӀид кхаччалца и Ӏара. Цкъа буса цу хьуьнхахь цхьалха дина терсара, буьйсанна семаллехь и генна хезара, седарче цу стигалахь наг-наггахь къегара, хьуьнхарчу ирзо тӀехь беш мукъам хезара. Вай делча денлур дац, къанделча къонлур дац, вай динчу наноша вай духа дийр дац, маршонца ца биъна, безам вай мерза бац, ша висча лахьти-чохь и биънарг стаг ма вац. Маршоно хьегавеш шен дахар гӀийла ду, чӀирхоша къехкавеш кху хьуьнхахь шен бен бу. Ког билла латта дац ша теша йиш йолуш, кӀайн маьлха хьо дуьне ша ма ца дуур те эхь. Шен чевнах вирзина, аслагӀа гӀаьттинера, чӀирхошка къаьхкина кхузахь и лечкъинера. Де даьлча, шиъ даьлча, бере ван везара, шахӀид ца вогӀуш, Ӏийриг хир вацара. Хенаш тӀе топ кхетча, боссера сай санна, кондаршкахь шарх аьлча, цец хьала эккхар и. Бер дижо ша йижча, къона нана санна, син маршо ларийча, гӀелвелла тхевсир и. Уллорчу кондаршкахь цхьа гӀалат дӀасахьайра, буьйсанан бодаршкахь и герга текхара. Текхачо шен буйнахь кӀайн шаьлта юьхьура. Вижнарг цу тийналлехь и ца гуш Ӏуьллура. Ма гӀерта, ма гӀертахь цунна герга, витахьа, набарх са даӀийтахь. Къона пекъар ву иза, къоналлех ирс эцаза, шен паргӀато йовзаза. ЧӀирхоша витина, маьрша стаг шех хилла, селихьат ялийна, ирс долуш ша хилла. БӀан набарш гуш шена, Ӏуьллура и вицвелла. ЦӀеххьана гӀар хезна, дийзира бӀаьрг белла. ЧӀирхочун шаьлта ло санна кӀайн лестира, бехк боцчун некхах цо и шаьлта йоьллира. АстагӀа-аслагӀа тӀулга тӀехь сеттира. Лехначу дегӀаха цӀий хьоста кхоьссира. Бераллин деларца цо балдаш хьадийра. БӀаьргаш чохь неканца дуьне а хьаьвзира. Турпалчу некха тӀехь кӀайн маьӀа мукх гора. Шен некха ойуш цо ший а куьг гӀортийра. Ша динчух воккхавеш, и вийнарг вацара. Маккхавелла вегавеш, и воьхна лаьттара. АслагӀа, хьан синна гечдойла вай Дала, сайн декхар ийци ас, къинтӀера хьо вала. КъинтӀера ваьлла со. Меллаша хазийра валарчу вирзинчо. Сан дас хьан да вер а, ахь хӀинца со вер а. ШарӀан кхел ю иза, хийла дог Ӏовжийна. Воха ма воха хьо, кӀант, соьга ладогӀа. ХӀинца леш воллу со, хьо сиха дӀагӀолахь. Кху метте стаг кхача мегаш ву хьеца луш. Цо лазо там бу хьо, цунна гарх ларлолахь. Мухха а юьртана кхузахь дерг хаийта, дог лозуш волчуьнга сан дегӀ дахьийта. Кхин лен ницкъ бацара. ДӀасахьайра аслагӀа, юха а вуьйжира тӀулга тӀе аркъала. ЛадоьгӀна, дог доьхна чӀирхо хьулвелира. Валарчу вирзина воьжнарг Ӏуьллура. Хийлаза и саннарг дайна хьуна эшшара, ца гучуха и хилларг меллаша техкара. Лаьмнашкахь дерг гайта латийна чиркх санна, можа буц стигалара лаьтта тӀе хьежара. Юххехьа говрехур берге гӀар таръелла, аслагӀе дина дена тӀебеана терсира. Цу хенахь ирзо тӀе ши бере кхечира. Говрашкара воьссина, и шиъ тӀехьаьдира. Кхетира, вуьйхира. Дан амал дацара. Хьун екош инзаре йоӀе мохь белира. Гинчунна лахала цигахь сурт хӀоьттира. АслагӀас тӀаьххьара гӀийла бӀаьрг биллира. Ва ШахӀид! Селихьат! Цо ши цӀе яьккхира. ТӀаккха кхин ца делла, бӀаьргаш Ӏабдилира. Селихьат, Селихьат, хьан мохь ма шийла бу. Ахь дан а хӀун дисна, хьо хьанна тӀе гӀур ю? Да-нана, хьан ваша, хьан везар Ӏуьллуш ву. Яхаран ирсан некъ кхузахь хьан кхедаш бу. ТӀекхетта хьаьрчира аслагӀе дегӀах йоӀ. Ӏожаллин ницкъ хир бац вай къасто АслагӀа. ХӀун де ас? Вай шиъ а дийна хьо вийначо, со хьоьца дӀайогӀу, кхел яра-кх кхоьллинчо. АслагӀин хен тӀера тапча схьаяьккхина. Цо шена йожийра бӀаьштиг тӀе хӀоъ тоьхна. Безамийн къоналлин цхьа бос са дӀадайра, ирзо тӀехь ши дакъа ул-уллохь Ӏуьллура. Маржа яӀ ШахӀид, хьо воьхна, ткъа бехк а бац. Маржа яӀ ШахӀид, хьо воьхна, ткъа бехк а бац. Хьайн даг ца чӀагӀло хьо, уьш кхин гӀоттур дац. Ӏадатой, Ӏаламой хьан бан а аьтто бац. Бакъонан малх кхетталц хьан нехан ирс хир дац. Ша хӀун дер ца хууш, йиш йоьхна ШахӀид Ӏеш, декъаза и буьйса юкъал тӀехъелира. АслагӀас сатуьйсуш, варе ладийгӀина, бере а цу хенахь царна тӀекхечира. Делкъехьа схьакхаьччехь, бохамех воккхаверг хиллачу бохамна тӀаьхьа тӀекхаьчнера. Юьрта шаьш дӀакхаьчча, тезета да хинверг кхузахь дерг юьртана хаийта вахара. Цу хьаннийн кӀоргешкахь меца борз угӀура, юькъачу хотешкахь акхарой цӀийзара. Сел ирча, сел йоьхна инзаре и буьйса кху нохчийн лаьмнашкахь дуьххьара яцара. Паччахьан Ӏадатан дӀаяхна зама, сан халкъан цӀий милла зама, хӀара дуьне даанзий, ирсан деганзий, масане къона дегӀ ахь лаьттах доьллина. Къахьегна сан дайша, бала а лайна, амма Ӏа дӀадаьлча, бӀаьсте тӀейогӀу. Боданехь хийламо хиллехь а дайна, буьйса борз тӀехъяьлча, Ӏуьйре тӀейогӀу. Дешархо, дийцина вели со кхузахь. Дуьххьара яздина ас хӀара деха. Со хилларш дийцарна бехке ма велахь, хьайгарчу маршонан пусар ахь делахь. Аша ладуьйгӀира литературин нохчийн библиотека подкасте. Кху декъехь оха карлаваьккхира шуна нохчийн халкъан яздархо Мамакаев Ӏаьрби. ЛадугӀу таро хилира шун цуьнан «Нохчийн лаьмнашкахь» поэме. Подкаст дӀаяьхьнарг яра со, Димаева Лиза. Нагахь санна хӀара подкаст шайна хазахеттехь, дӀасаяржъехьара, язло тхан агӀонашка, комментаришкахь хаийта, муьлхачу яздархочун кхоллараллех лаьцна дийца луур дара шуна рогӀерчу тхан подкастехь. Цу тӀехь ас дерзадо. Марша Ӏойла, диканца хезийла вай.